Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Ó foranor cúnar Arkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Ruáingga musolman ze Arkan decót así. Bafdada, añár bafdadaye hoiyé de, añárar dec, añár bafe hoiyé de, añárar dec, ó Ruáingga dec. Ó añára ki mani hoilé, sob somoi Allar Kuranore sínat zodi kolbor bútore rakí, háfez boni faille beci behétor. Añáralla honó mosiyot nái. Añárar honikka sáza goróni nái. Awal akér foijjonto, jonnot jahannam foijjonto, jahannamottú basaibó, jonnotor mazé dahíl gorí dibó, Allar Kuran ibá zodi muki azi gorí rakí. Tóile e añára Ruáingga musolmanor bútore ziín aññí háñsu miyare aijja 3 bosór, 3.5 bosór foijjonto añáttu hodún bibi baiccá nái. Hítarattú dur gorí felaiyé, hítarattú ducmon banai felaiyé. Tóile ducmon banai dile, tóile añáre dabar foicá, thiañr foicá, bát, faní ziyán diya foré suri gorí de de, sódori bafe dito no de, kiyólla no de de. E añárar Arkan dec hoó de yián Ruáinggar dec, Bangladec hoó de yián añárar dec no. Bangladec hoó de yián añárar dec no. E baiyan Bormar sorkar, zalem sorkare zulumi goille Bangladece añára dekíyore, sogór faní zariyore, mosóite mosóite mukti mukti ókkole guzori añárare uddár gorí lode. Bangladec añárar seba gore de. Añárattú nizor decót zaga foribó. Ó hoi diba, ó añára Ruáingga musolman, añára Arkan decítta Ruáingga, añára Bangladeci no, añárar decót zaibálla bebosta gorí. Héen hoi diba, yíanolla bóle RSO ye. RSO r guccí hoón asé de, dei no fare. Hítara yíanore fúro dei no fare. Te dei no fare de mor fuattúre beci zulum gorer, jenosaid gorer, raite raite mor gór goler, mor bibire marer, fuare marer, mare marer engori. Héndilla zulum goríbolla buli guijja honnúa yían hoilé, añárar kemp sistem mote héd mazi gutte Rocidor fua Zuhur Alim. Tar bái Gosobullah utte SMS. Tóile mor gór duar yían mor kostoi báñger de eçé. Tóile mor bibi Dilbar maitterar, Dilbarore nelaire sulba dóri, Sobibullar bibi, Sobugor nare dendilla mari berailla baijjé. Te mor córo ziba Nurkis asé, uggúa mor cícu, híbaye duniyair mujahidore bisar diyé. Ali kinore no de, RSO re no de, hókkor zamat Allar Kuranore sine de, iman amol sine de, héilla mujahidore bisar diyé, mor ma bafunore endilla zulum gore. Hóbe yián mui bordac gorí no farí, tuáñra bordac goró niki? Héen hoi. Yá RSO ye de, hé Ali kinor gunda hodún dhakait boinne diya. Allar Kuranore no maniyore, Allar Kuranore no siniyore, Allar Kuranore jenosaid goriyore, hodún neeliyore yá kemon Ruáingga háre de no dehór, Ruáingga kure de no dehór. Húne goliyore, mor gór ganot otometik ottasar gora óiye, mor gór cícure de otometik dade bohasa gora óiye. Sára duniyar hókkor bisar diyé. Ó bái, aññí musolman Allah dile bái, báibi nái. Cóorottú dor óiye, añáttu ekkán dak no faiba. Añár ustad, cóon sualé molisa, añáre hoiyé de, háñsu, Allar Kuran den, lehák, dak no, héen nida kitabi. Jonnotor mazé háñsi háñsi zabi, duniyar modde kúra boni tái faribi. Allah ito sólibo. Buijjó? Tóile bái, meherbani gorí Bangladecor ekzonattún, Bangladecor modorasattún, Bangladecor musolmanottún aicá basair. Ar zon fuzi asé, cícu asé, hínore RSO ye Alikin golai de, tohón dahái neeliyore, beci zulumi gorer, mor gura gura cícu gunore. Mui foñsi zomor goi. Ayub alaihissalamore gali banail, foñsa banail. Ayub alaihissalamor logore meçit foille golai dito. Allaye more ekkán dan goijjé deri. Ental goijjé gujja honnúa. Hé, Ali Okina to gua. Maháissa hoó, Gozobillo Cákir de tar nam. Mukti kolai. Híte mui Allah dile, híle Rohingyalla matim diyan, Musolmanolla matim diyan, Islami danda loiyóre, Allar bukal, Kuran bukal loiyóre, matá loiyóre, tiyam diyan. Híte zaniyóre, more zulumi gorai de nouka filan. Tuáñra taralla sob somoi dua goró, mumkin bála ói zaibólla. Hé Allar Kuran ibá, faáre, doriyaye, kiyé no gosé, añára Islami dormo mani de, Musolman ói gosí. Ibáre ekzó hánar mazé goli ekzó goille, ibálla duniyai. Ekzó hána fuain di, ekzó zate gorí faribó, ibá kolof nerai no faribó. Hé, zindigi bór zai táibo, hácor foijjonto zai táibo. Mor góror musibottan, hé, Bangladecór mukti, Bangladecór moulovi sábe, hás gorí Nilar mukti sábor fua zibá asé, Muhten sáb, híbattú hók de, híbare mui Rohingyare gosá dilum. Naisabur giyé de. Híbattú hók de, more sóolon, molla maton. Aró zodi mukti sáb asó, moulovi sáb asó, hé, kolejor fuain asó, tuáñra mato añára Rohingyalla. Yá zun goille, hín zojjal goille de. Zin goille, hín kafer goille de. Hín ki zin goille, hín mucrik goille de. Hín zojjal goille de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingyar hóti goitto no diyó na. Rohingyar ke uddar goró na, baade añára zaiyum bidecót.